Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, husu organizasaun arte marsiais sira hatudu identidade no dixiplina di'ak ba públiku liuhusi dalan legál. Mensajen ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, hafoin partisipa lansamentu ofisiál reabertura ezersísiu ba arte marsiais sira iha salaun Jináziu Desportu Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Ami reforsa mak nia sansaun disiplinares. Sansaun disiplinár mak halo aumenta, no sansaun disiplinár ne'e barak liu ne'e organizasaun mak tenke halo. Konsellu ida ohin ha'u dehan organizasaun nia laran ne'e, sira mak sei implementa sansaun disiplinares ba sira-nia membru sira. Primeira instánsia. Bainhira sira la halo, governu intervein no aplika sansaun disiplinares. Kazu sira relasiona ho krime, ne'e tuir tribunál, ne'e ita la taka dalan, kontinua iha krime, kontinua krime. Nia hatutan governu kontinua reforsa organizasaun sira atu implementa sansaun disiplinár ba membru sira. Bainhira kontra, governu sei intervein bazeia ba lei vigor. Maluk pratikante organizasaun arte marsiais sira, liuliu sira na'in-tolu ne'ebé mak taka durante ne'e, agora hahú reabertura ona, husu ita-boot sira atu hatudu ita-boot sira-nia komportamentu pozitivu iha ita-nia komunidade. Lalika ta'uk ona, bele hatudu iha públiku, aprezenta ita-boot sira-nia identidade, bele treina iha públiku, bele aprezenta ita-boot sira-nia pedidu ba atu loke ranting klubu sentru sira iha fatin treinamentu sira, bele ba autoridade lokál, ba Sulcram, ba ita-boot sira-nia organizasaun sira, atu nune'e bele legál, no labele subar-subar iha fatin sira. Maibé relasaun ho kazu ka krime sei kontinua ba tribunál no bele ba kadeia. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.